dibuka ya, ya. Pakai bensin atau apa? Oh, bensin ada lain. Iya, ganti sweet netral gigi nah hancur. Pantesan olinya pada netes-netes, tembus. Aku dia tak. Parah. Sweetnya hancur, babak belur. Ya. Ngopi ya? Ngopi ya? Ngopi naon? Apalun na to ko. Mau apa? ABC? Kopi hitam? ABC. Ibu? Hah? Kopi nah, hiji deui. Kopi hiji deui. Satu lagi. Kopi ABC. Kalian dibersihin ya guys ya, dibersihin nih. Sweet netral giginya kotor banget, nggak pernah dibongkar. Sekalinya dibongkar, semut tanah dibel. Kalau bocor di atas biasanya di itu ya, di klep ini ya, di sini ya. Jadi pengaruh ya kalau itu bocor, oli berkurang ya. Pengaruh ya. Ini biasanya yang disebabkan oleh remes nih, yang disebabkan oleh remes biasanya sweet netral giginya nih udah pecah. Kita periksa nih sweet netral giginya apakah masih bagus atau tidak. Kopi ya? Cara bersihkannya pakai bensin aja, siram-siram kuas.
Suaranya mantep ya. Hah? Tapi bulat ya, bulat ya. Iya. Bener kok, itu mah bener. Punya situ. Hah? Punya kamu. Iya. Tahun berapa? Berapa? 2012. Barong. Iya, Sunmori Satria, khusus Satria nanti Agustus. Nggak tahu nih. Emang teh ada grupna Satria. Hah? Banyaknya orang Bogor. Banyak orang Bogor. Barong. Orang makin kaya, Oh. Beat. oh itu itu. Wah, hebat euy. Aing mah Mio, Beat juga sama, Beat Karbu. Sama Satria udah. Dua aja dah. Gak usah banyak, tempatnya kamu kan. Makan. Ini kerandanya suka kletek-kletek gitu ya? Jebol nih, sweetnya pantesan olinya rembes. Olinya rembes, sweet netral giginya jebol, hancur. Netral aja parah ya. Sampai nyaut. Asli nah, asli barang na ori, barang na ori. Ngeplok. Saya bisa ingat sosok itu kalau itu mah ya lambaikan tangan. Lebih baik rekomendasi kita pakai sweet ori ya guys ya. Jadi biar lebih awet pemakaiannya. Oke, guys. Guys, di ori guys. Kalau kita pakai KW takutnya nggak lama tuh masa ukurnya. Ori seberapa ya? Hah? 115? Yuk. Nih ori nih guys. Ori. Bukan kaleng-kaleng ya, atau bukan KW-KW guys. Nah ini pemasangan guys. Switch. Jadi sebelum pemasangan ini lebih baik kita bersihkan dulu semuanya dari debu atau dari kotoran. Biasa tuh banyak kotoran yang lengket lekat di blok-blok mesinnya deh. Sekalian kita bersihkan semuanya, baru lalu kita pasang kembali switch untuk switch netral giginya nih ya.
semoga tidak jadi rembes lagi pada olinya, agar olinya tidak berkurang terus. Kalau olinya berkurang nanti berdampak ke mesin ya, pengeleman pada switch. Baru pasang. Lanjut ke pemasangan. Nanti tambahin lagi ke oli ya? Tambahin lagi. Hah? Tambahin. Tambahin ya? Setengahnya apa? Jangan setengahnya. 200 mili aja tambahin. 200 mili aja. Soalnya kemarin saya beli itu ada yang kemarin beli satu kan. Ngajak. Soalnya rembes makanya kita tambahin 200 mili aja berarti ya. Ya. Oke guys, selesai nih pemasangan switch ya. Jadi bila mana ada yang kendala pada motor Satria untuk blok mesin yang rembes itu, biasanya kita cek dulu terlebih dahulu tuh, biasanya switch netral giginya tuh yang biasanya yang terkadang bocor oli rembes tuh, biasanya switchnya itu yang rentan tuh, di switchnya dia pecah terus. Tambah lagi nih ya, buat lah. Ya. Oke guys, jadi mungkin hanya itu aja yang bisa kami sampaikan. Bila terkendala, coba kita cek di switchnya. Itu biasanya peringatan di situ guys. Oke guys, sekian.